bize şahitlik yapacaktır. Yeterli olmaz efendim. Delil isteyeceklerdir. Delil. Delil nerede? Petrus. Hatırla. Tüccar Hasan hatırla. Ertuğrul Han bastığında. Petrus. Petrus. Hemen kaçmamız lazım. Sen önden günahları hazır. Tapınaktan kaçırdığım defterler. Yeryüzünde bu idamı durdurabilecek tek kanıt o defterler ve sensin Petrus. Sen. Kralın yaşaması gerek. Beni anladığını düşünüyorum. Petrus. Siz suçlu ilan edileceksiniz. Hatta işkence göreceksiniz. Bu kadarına katlanabilirsin. Değil mi? Daha önce de işkence gördüm. Ancak merak etme. Daha önce Lascaris'i koruduğum gibi bu sefer ikinizi birden koruyacağım. Yine bana hizmet edeceksiniz. Bundan bir ufak şüphem yok. Emir Saadettin'e bir haber yollayın. Onu kaleye davet ettiğimi ve sulhün devamı için derhal görüşmemiz gerektiğini bildirin ona. Tanrı seni korusun Petrus. Destur var mıdır Emir Hazretleri? Gel. Beni emretmişsiniz Emir Hazretleri. Şeref duydum. Gel buyur. Hocam Bey gel. Şimdi beni iyi dinleyesin Hocam Bey. Bu diyeceklerimi de ovadaki diğer beylere söyleyesin. Zira diyeceklerim babanızın akıbeti için pek mühimdir. Çavdarların beyliğine talip olacaksın. Emir Hazretleri. Bahtiyar Bey. Sen benim dediğimi yapacaksın. Çavdarlar liyakat sahibi ve sadık bir beyin hükmü altında olmalı. Benim ve haliyle devletimizin teveccühü bu yöndedir. Benim size ve devletime olan saygım sonsuzdur Emir Hazretleri. Siz nasıl münasip gördüyseniz öyle olacaktır. Hala. Bari son gecemde huzur ver bana. Yaptıklarından sonra son gecendeki huzuru değil,
ahirette çekeceğin cehennem azabını düşün Ural Bey. Canına kıydığın onca masum insanın anasını, babasını,